Akuwakakamiza kuti alowe ndale, koma ati iyi simbali yawo. Iwo ati kukhazikitsa kwa SKC Foundation kuthandizira kupititsa patsogolo ntchito imene a Saulos Chilima ankayigwira yothandiza anthu osowa. Koma kumayambiriro, chipani cha UTM chimene aChilima anachiyambitsa sichinapezeke kumwambowu, ati ponena kuti chikulirabe. Izi ndi zomwe anayankhula mtsogoleri wa chipanichi, a Dalitso Kabambe. Powunikira kwambiri ifeyo kuti ife achipani cha UTM tidakali still in mourning period, ifenso mayankho sitinakhale nawo, mayankho ogwirika akuti kodi chinachitika ndi chani kuti ife tikataye a founding president athu, president wathu wa chipani, chifukwa kuti sitinayankhidwe bwinobwino. Boma sinatipatse mayankho. Chifukwa chake ifeyo titawunikira bwinobwino tinaona kuti inde, ndi kwabwino kukhazikitsa foundation yokumbukira malemu ndi ntchito zawo ndi moyo wawo, koma poyitana a president kumwambo umenewo kuti ifeyo a UTM tikakhale tebulo imodzi nkumadya, mwerera, mavina, ukuti kutolera ndalama, pamene ife mayankho athu boma silinatipatse omveka, ogwirika, chifukwa ife tinatulutsa kale position yathu pa nkhani ya Commission of Inquiry report, sitinakhutire nayo, tili mafunso. Ndi chifukwa kuti mafunso athu sanayankhidwe mwamvemvemve moti ife nkukhutitsidwa, titawunika bwinobwino, kumvanso mamembers a chipani cha UTM countrywide, ifeyo ngati uphungu waukulu wa chipani cha UTM madzulo ano sitikapezekako kumwambo umenewu. Mtsogoleri, makamaka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Michael Usi, auza akuluakulu a Lilongwe Water Board kuti azichotsa ntchito aliyense amene akusokoneza ndondomeko yokonzanso ntchito yakagwiridwe kamboma. AUsi anena izi pomwe amayendera nthambiyi kuti aone momwe ntchito zawo zikuyendera. Kathy Maulidi wolemba ripoti ili, lomwe akuwerenga ndi Malenga Chiyenda. AUsi ati pali anthu ena omwe amachita zinthu zoononga ndipo amaopseza kuti amadziwana ndi akuluakulu ena m'boma ndipo sizingatheke kuwachotsa ntchito. Malinga ndi aUsi, mabwana aleke kumvera izi ndipo azichotsa ntchito aliyense wolephera kugwira ntchito komanso omwe amachita mchitidwe owononga maloto a nthambiyi. Kunena kuti paliponse pamapezeka anthu ena ochita zawo, kusokoneza ntchito, ndi ena amavutika kuti achose ntchito mwina kuti mwina mwachamachi uyu tikanchosa tipeza mavuto. Kunena kuti iyi ndi ntchito imene tifuna kuti tigwire, anthu osagwira ntchito achosedwe, anthu ogwira ntchito asungidwe. Pakadali pano, nthambi ya Lilongwe Water Board yapanga ndondomeko yoti iyambe kupanga komanso kugulitsa madzi awo a m'botolo ngati njira imodzi yotukula ntchito za nthambiyi. Mkulu wa Lilongwe Water Board, Asili Mbewe, ati ndondomekoyi ikhazikitsidwa posachedwapa. Komanso tinawuzanso zina ndi zina za maproject ena, monga project yomwe tizikhala ife tikupanga ndi kugulitsa madzi a mabotolo. Ndi ntchito yokuti idakali mkati, sitinamalizise. Ndi ntchito tikamalizisa, kuboma ndithu azabwera ndithu kuzatsekulira ntchito imeneyi. Koma kwa lero, Vice President kunali kungoona kuti kodi tili pati, tili okonzeka kuti pa nthawiyo commission kutsekulira kwa ntchito kuchokera kuboma kungakhale liti. Atasankhidwa kukhala nduna yoona za mdziko muno komanso momwe ntchito za boma zikuyendera, aUsi akhala akuyendera ntchito komanso kukumana ndi adindo mu maunduna, makampani komanso nthambi za boma. Chipani cha Democratic Progressive, DPP, chati komiti yake iwunika ngati nkoyenera kulembera sipikala wa Nyumba ya Malamulo, a Catherine Gotani Hara, kuti achotse mnyumbayi phungu wa Nyumba ya Malamulo kumwera kwa boma la Chitipa, a Werani Chilenga. Posachedwapa aChilenga adalowa mchipani cha Malawi Congress, MCP. Samkhalimira ali ndi nkhani yonse. AChilenga pamodzi ndi makhansala ena atatu Anawalandira mchipani cha Kongeresi pa msonkhano umene udachitika kumudzi kwawo ku Nthalire ndi mlembi wamkulu wa chipanichi, a Richard Chimwendo Banda. Poyankhulapo pa izi, mneneri wa chipani cha DPP, a Shadrack Namalomba, anati Achilenga aphwanya gawo 65 ya malamulo omwe amaletsa phungu wa nyumba ya malamulo kutuluka chipani chomwe chidamulowetsa mnyumbayi kulowa chipani chimene chilinso ndi aphungu mnyumbayi. Anamalomba anena kuti komiti yayikulu ikakumana ikapanga chiganizo, ndipo chiganizochi ikauza mtsogoleri wotsutsa boma mnyumbayi kuti akakambirane ku mkumano wa aphungu a chipani cha DPP mkanyumba komata. Titafunsa Achilenga kangapo konse, anapempha nthawi asadayankhepo. Komano katswiri pa ndale a George Perry anati nzokayikitsa ngati lamulo la section 65 lingagwire ntchito, ponena kuti aphungu otere angapo zidachitikirapo komano sadachotse pa udindo wa uphungu. Poyankhula pomwe ankawalandira Achilenga, wapampando wa chipani cha Kongeresi kumpoto chakumpoto, Akezi Msukwa, anena kuti kulowa kwa Achilenga kukutanthauza kunena kuti anthu akunthalire amakonda kwambiri mtsogoleri wa dziko lino, Lazarus Chakwera, ndipo anena kuti izi ndikamba kuona kuti Achakwera ali ndi mtima wotukula Amalawi. Satenge ngati wabwera kudzaphunzira ndale ku Malawi Congress Party, koma chimene nditengerepo nchokuti aliyense wabwera ndi luso la iyeyu limene achoka nalo kuchipani kwakeko labwino, tilitengere, tiligwiritse ntchito kuti dzina la Lazarus Chakwera lipite patsogolo. Achilenga ndi mmodzi mwa aphungu omwe kumbuyoku adali pambuyo pa Akondwani Nankhumwa mchipani cha DPP, koma sadawalondole pomwe Anankhumwa adayambitsa chipani chawo cha People's Development. Amayi a mzipani zosiyanasiyana amvana kuchita zokambirana lero ndi mkulu wa apolisi mdziko muno, Merlyne Yolamu, pofuna kupeza njira zowatetezera ku nkhanza pandale. Iwo amvana izi pa mkumano omwe mabungwe a Oxfam ndi WALEC anakonza mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu woona za amayi mchipani cha UDF, Aisha Adams, wati amayi akufuna mtendere pandale. Kathy Maulidi ali ndi ripoti. Adams ati ndi chikhumbo chawo iwo ngati amayi kuti adzikhala ndi mpata wochita nawo ndale mosavutikira, komanso asamachitiridwe nkhanza ngati akuchita ndale. Zikoma kwambiri. Ndikuona kuti pataoneka kuti palibe mapokoso ena aliwonse kumbali ya ndale, tikati mapokoso ndikutanthauza nkhanza zimene amayi amachitiridwa makamaka kumbali ya ndale, zitakhala kuti nkhanza zimenezozo palibe, ineyo ndili ndi chikhulupiriro kuti azimayi ambiri atha kumatenga nawo gawo ku ndale. Komanso patakhala kuti anthu tikugwiritsa ntchito mfundo zokhazokha pa nthawi imene tikukopa anthu kuti akativotere mipando yosiyanasiyana. Ndikutero chifukwa chokuti masiku ano timaona kuti ndalama zimagwira ntchito kwambiri pa nkhani yokopa anthu kuti akavote. Pachifukwa chimenecho timaona kuti mdziko munomu amayi ambiri alibe chuma choti nkugwiritsa ntchito pokopera anthu. Pa mkumanowu, achinyamata ananenedwa kuti ndomwe akusonkhezera nkhanza kwa amayi omwe amachita ndale. Umu ndi momwe mkulu woona za achinyamata mchipani cha UTM, Apenjani Kaluwa, anayankhira pa chidzudzulocho. Ndizoona kuti violence yambiri imene imachitika kuzokhuza za ndale kumalawi kunoku ndi achinyamata amene amatumidwa, achinyamata amatenga gawo. Zomvetsa chisoni. Ifeyo ngati kuchipani kwathu daily, chipani chathu ndiyo tikhuza kuti ndifosiyana beso ndi zipani zina. Timayesetsa kuti bata ndi mtendere ikhale ngati ngodya zathu, komano tili ndi anthu otinso tili ndi zipani zina, so za violence zimachitika, achinyamata kumagwiritsidwa ntchito. Komano ndi zinthu zokuti ifeyo ngati atsogoleri, osati UTM tokha, komanso even ma directors of youth azipani zina amene tili nawo kunoku, tonse ndokhudzidwa komanso tonse tikuchitapo kanthu. Mabungwe a Oxfam ndi Women's Legal Resource Center, WOLREC, ndi thandizo lochoka ku European Union ndomwe anakonza mkumanowu. Mkulu wa bungwe la Oxfam, Alingalireni Mihowa, ati mkumanowu komanso nthumwi zomwe zidali pa mkumanowu zagwirizana kuti achite zokambirana ndi mkulu wa polisi ndi kupeza njira zothandizira amayi omwe amachita ndale kuti asamachitiridwe nkhanza. Tapanga bwalo ili kuti ma directors of women adandaulire kuti akufuna Kuti apolisi pakachitika nkhanza zokhudzana ndi amayi mundale kapena muchisankho, akathamange kwambiri, asatengere kuti amene apanga complaint imeneyo kapena amene adandaulira ndi achipani chanji. Iwo akagwire ntchito yokathandizira zipani zonse. Ndipo mkumano umenewo anthu akuvomereza ndipo sapereka maganizo ena kunena kuti kodi azimayi akakakumana ndi IG akakambirane nkhani yotani. Nthumwi zochoka mzipani zosiyanasiyana monga UTM, DPP, UDF, AFORD komanso zipani zina zinali nawo pa mkumanowo. Bungwe la Emerging Public Leaders Malawi lati kusula chinyamata pa nkhani ya utsogoleri wangwiro kungathandize dziko lino kukhala ndi adindo abwino m'magawo osiyanasiyana. Mkulu wa bungweli, a Linda Harawa, wanena izi pa mkumano ndi mabungwe omwe si aboma. Zambiri mu ripoti ili la Taonga Sabola. A Harawa anati kudzera mu ndondomeko ya Public Service Fellowship Program, bungwe lawo likuphunzitsa achinyamata omwe angomaliza kumene sukulu ya ukachenjede za momwe angakhalire atsogoleri mu nthambi zosiyanasiyana. Danga limene lija limawathandiza kuti angakhale pamene akusakasaka ntchito, olo pamene akusakasaka zoti apange moyo mwawo, kaya ndi mabizinesi apange, amvetsetse mmene ntchito zimayendera, olo mmene munthu ngati wogwira ntchito, olo kaya mmene munthu kuti ukhale munthu waungwiro ukuyenera kukhalira popanga zinthu, kaya ndi mabizinesi, kaya ndi ntchito. So programu iyi imawathandiza achinyamata kuti aphunzire nkhani za ungwiro, nkhani za kukonda dziko lako, nkhani za kumene ungazipangire, ungazipitisire patsogolo ngati wachinyamata kudzera m'maphunziro osiyanasiyana komanso kudzera mu ukadaulo osiyanasiyana ochokera kwa azitsogoleri ama sectors osiyanasiyana. Ndipo mkulu wa Civil Society Social Protection Network, Amon Lukhere, ati ndondomeko ya Public Service Fellowship Program ithandiza kusula atsogoleri a mtsogolo mu boma ngakhale ku mabungwe omwe si aboma. Kuona ngati kuti boma lipereke thandizo lalikulu in terms of maprogramu awo, komanso mwina kuti anyamata awo angathandize bwanji njira zosiyanasiyana. Ifeyo ngati mabungwe amene si aboma, tiye tidzagwiritsa ntchito anyamata awa kuti nawonso akhale kuti azakhale akadaulo okhudzana ndi mabungwe omwe si aboma, kuti nthawi nkhani zosiyanasiyana, mwina zakuunika zachuma kapena ndondomeko za boma zikuyenda bwanji, achinyamata awa azakhale akadaulo kutsogolo kosewa. Pakadali pano, bungwe la Emerging Public Leaders Malawi likuphunzitsa achinyamata okwana 35 mu madera osiyanasiyana kuti adzakhale atsogoleri. Pa 28 mwezi uno, woweruza milandu a Chifundo Kachale akuyembekezeka kudzapereka chigamulo chake pa mlandu wakupha a Buleya Lule pa nthawi yomwe anali mchitokosi cha apolisi mu 2019. Pa nthawiyo, a Lule ankayankha mlandu wakupha mwana wa khungu la chialubino ku Dedza. Apolisi 6 omwe ndi a Paul Chipole, Ikram Malata, Richard Kalawire, Innocent Rwanda, Maxwell Mbuzi komanso Abel Maseya adapezeka olakwa mu Disemba chaka chatha. Wezi Gausi anali ku bwalo la milandu. Poperekera umboni wawo, a Chaima anauza bwalo la milandu kuti iwowa akuwadziwa anthu atatu mwa amene akuyembekeza kuti alandire chilango chawo pamene anagwira nawo ntchito pasi pa gulu la Namondwa limene linakhazikitsidwa mu chaka cha 2013 kuti athane ndi ntchito za umbava ndi umbanda mchigawo chapakati. Iwo anauza bwalo la milanduli kunena kuti liwaganizire popereka chilango chake, ponena kuti anthu atatuwa anatenga nawo gawo kwambiri polimbana ndi zachinyengo, popereka chitsanzo cha ntchito imene anagwira pamene mbava zina za mifuti zinakathyola ku Salima kumene mlonda anaomberedwa. Iwo anaperekanso chitsanzo chokuti anthuwa anatenga nawo gawo pogwira anthu ena amene anapezeka ndi ziwalo za munthu wa chialubino. Munthu wina amene amaperekera umboni ndi a Alinafe Mbidzi, amene amaperekera umboni wawo kwa amuna awo amene ali amodzi mwa anthu okhudzidwa. Iwo sanayankhule kwambiri ku bwaloli koma anapereka umboni wawo wolembalemba ku bwalo la milandu. Poyankhulapo bwalo la milandu litamaliza kukumana, woyimira boma pa milandu a Dziko ndi Anthu Malunda anati bwalo la milandu limakumana ndi cholinga chopereka mwayi kumbali yotsutsa kuti ayankhulepo bwalo la milandu lisanapereke zilango zake. Mmene mwaoneramu, iwowa anabweretsa mboni ziwiri zokuti ziwathandizire kuti chilango chawo chikhale chochepa. Mbonizo zaperekera umboni, tazifunsa mafunso, mapeto ake abwalo alamula kuti Tipereke zolembalemba zathu zowunikira umboni umenewu pasanafike pa 20 February 2025. Oyimira anthu amene akuyembekezereka kulandira zilango pa mlanduwu, Aluwano Mwautwa, ati mboni zimene zinabwera ku bwalo la milandu zimafotokoza ubwino wa anthuwa umene amachita akugwira ntchito yawo ngati apolisi mdziko muno. Iyo ngati a defense ndife okhutira kwambiri chifukwa chonena kuti witness amene tinamutenga uja timafuna kunoti alisimikizire khoti kunoti anthu awawa anayesesa kupanga contribute ku criminal justice, eh? So tikuona ngati kuti mwina khoti likamva zimenezo liziwanso kuno kuti si anthu ongonena kuti zimbalangondo zimene anthu amakumana nazo mtawuni, ayi. Oweruza milandu Achifundo Kachale ayimitsa kaye mlanduwu kufika pa February 20, pamene mbali zonse ziwiri zikapereke zikalata zake pa mlanduwu, ndipo kupereka chigamulo cha mlanduwu kuzachitika pa February 28, 2025. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Popitiriza nkhanizi, chipatala chachikulu cha Mzuzu chiyamba kuchita maopareshoni a mu ubongo pa nthawi yoyamba kuchokera pomwe anachitsekulira zaka 25 zapitazo. Mkulu wa chipatalachi, Dr John Chipolombwe, wati boma latumiza kale makamaka katswiri pa ntchitoyi. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Achipolombwe anati chipatalachi chikukambirana ndi abale mdziko la Germany kuti athandizire kukhazikitsa nthambi imene izithandiza nkhani zochita maopareshoni a mu ubongo pa chipatalachi. Pakadali pano odwala omwe akufuna nawo opareshoni ya mu ubongo amatumiza mu zipatala zina ku Blantyre kapena ku Lilongwe. One, tikufunika kuti timpangire theatre yake bwinobwino, tipangenso zithandizo zosiyanasiyana. Akakhazikika bwinobwino ichepesa ma ujeni kuti tizitumiza ma patient ku Lilongwe kapena ku Blantyre kuti akapangidwe operation mu ubongo. Yemwe amayankhulapo pa nkhani za umoyo, a Maziko Matemba, anati kuyamba kuchita maopareshoni a mu ubongo pa chipatala cha Mzuzu ndi zotamandika, ponena kuti anthu ku chigawo cha kumpoto nawo akuyenera kulandira thandizo la za umoyo lapamwamba. Komano a Matemba anati nzokhumudwitsa kunena kuti chipatalachi chakhala zaka zonsezi chilibe katswiri yemwe angamathandize anthu maopareshoni a mu ubongo, ndipo ambiri amapita ku Blantyre ndi ku Lilongwe ndi kumaononga ndalama ya mayendedwe. Nkhani ndi yabwino chifukwa chokuti mudziwa kuna kuti Malawi tinasayinira ndondomeko za universal health coverage, zona kuti anthu ayenera azipeza chithandizo cha zaumoyo mosafukira komanso pafupi. Pakadali pano anthu amayenda mtunda wautali kupita ku Blantyre, kupita ku Lilongwe kuti akalandire ma services amenewo. Ndiye ife ndosangalala kuti zayamba. Chofunika chonena kuti zimene zilira chi support yake kuti anthu ogwira ntchito bwino mchipatala apezeke kuti athandize makamaka anthu amene afunika ma services amenewo. Pomwe adayendera chipatala cha Mzuzu Central posachedwapa, nduna za umoyo a Khumbize Kandodo Chiponda adanena kuti boma likuchita chothekera kuona kuti muzipatala zake mukhale akatswiri omwe adzigwira ntchito ku nthambi zonse pofuna kufikira anthu ndi ntchito za umoyo zapamwamba. Chipatala chachikulu cha Mzuzu Central chikusowekera akatswiri ochuluka ngati omwe amaona za matenda a khansa, zojambulajambula komanso ena amatenda osiyanasiyana. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo a Noah Chimpeni wati anthu asadere nkhawa kuti dziko lili nkuthekera koyendetsa ntchito zaumoyo popanda thandizo la dziko la America. Achimpeni anayankhula izi pa mkumano wa akuluakulu a zaumoyo ndi a bungwe la Germany Development, BMZ. Bungwe lapereka ndalama zokwana €800,000 kuti zigwire ntchito polimbana ndi matenda a khansa ya mchiberekero komanso khunyu, mwa zina. Achimpeni afotokoza. Ndiye ngati dziko tilinako kuthekera koziyang'anira, tiona kuti tionesese kuti zimene tili nazozo zigwiritsidwe ntchito bwino, komanso anthu amene ali kachilomboko tasamalira amene fika tikasamalira amene aja, ndiye kuti aja sapasiranso anzawo yayi. Amene alipo pakati alipo 1 million aja tasamalire bwinobwino kuti asafalitse kachilombo kaja, asakhale ngati outbreak yopasirana matenda aja, koma tikhale under control. Anthu akaziwa zimenezi aziwadonena kuti tisamale zimene tili nazo, komanso ngati dziko tiyenera kusamala mankhwala amene tili nawo kuti atifikise patali, osati kuti kuti atili nazo kuti aliko ena ukatipasa basi tizingoononga amene tingatheremo, ayi. Mkulu wa Community of St Gideon mdziko muno, Amatambo William Loole, wati sakubwerera mbuyo ndi masomphenya okuza ntchito za bungweli kuti afikire anthu ochuluka. Ifeyo masomphenya amene tikuwaonabe chifukwa chokuti ife yathu ndi program. Program osati tikuyang'ana kuti taliti, but kuti anthu amene tawatenga tikuwathandizawo tifika nawo mpaka liti. So matenda ambiri amene tikupanga nawowa ndi matenda amene timati anthawi yayitali, so ifeyo sitingasiye anthu kuti akhale okha. Kwa ife tikupitirizabe kuyang'ana chithandizo kuchokera malo osiyanasiyana kuti tizipitiriza. So chinthu chabwinonso nchionera kuti government ya ku Italy, boma la Italy, linaganiza kuti lizithandiza boma la Malawi kudzera mwa ife kupanga kuti zimene tikupanga, ntchito zabwino zimene tikupitazo, tipangire, tikulitse kuti tipitenso kwa anthu ena ambiri as well. Achinyamata ena mu mzinda wa Mzuzu apempha ana komanso achinyamata anzawo kuti akhale patsogolo pa ntchito yodzala mitengo komanso kusamalira zachilengedwe. Achinyamatawo, omwe ali pansi pa Mzuzu City Youth Network, ayankhula izi atadzala mitengo pa sukulu ya primary ya Mzuzu CCAP komanso Sonda. Feston Malekezo ali ndi ripoti. Innocent Mbezuma ndi mmodzi wa mamembala a Mzuzu City Youth Network yemwe wati zimene akuchita ana komanso achinyamata masiku ano ndi zimene mayankho ake azaoneka kutsogolo. Kotero Mbezuma wati nkofunikira kuti achinyamata azisamalira chilengedwe. Iye wati kudzala mitengo kokha nkosakwana, koma chachikulu nkusamalira, nchifukwa chake akugwiritsa ntchito magulu azachilengedwe amene ali msukulu za primary. Timagwira ntchito ndi ma club amene ali pa sukulu pano, monga ma environmental club ndi ena osiyanasiyana. Ena amakhala ndi ma girls club, ena ma book club. Onse aja timagwira nawo ntchito kuti azitenga nawo mbali kusamalira ma mitengo imene tadzala papayi. Komanso timayendera kuti tizaone ngati pali mitengo ina yafa kuti tizabwezeretse kuti tidzalenso ina. Adrian Zombe ndi wophunzira pa sukulu ya primary ya Mzuzu CCAP ndipo ali mu standard 7, ndipo ati iye aonetsetsa kuti mitengoyi yasamaliridwa. Kumabwera kumazayiona ndi kuthirira ndi kumachosapo ti ma plant tine timene tikumera pamalo. Ena mwa achinyamata pa tsikuli anachoka ku mabungwe monga Wales for Zoe, Citizen Impact Organization komanso Malawi Girl Guides Association. Pakadali pano khonsolo ya mzinda wa Mzuzu yati idzale mitengo yopitirira 24,000 mu nyengo yodzala mitengo ya chaka chino. Bungwe la Hope for Youth People Foundation lapereka thandizo la katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 1.5 million kwacha kwa ana ovutika komanso achikulire kwa Chiuzira mboma la Lilongwe. Katundu ndi monga sopo ochapira, shuga, mchere, soya pieces komanso masikito oteteza kudzudzu. Taonga Sabola ali ndi zambiri. Wapampando wa Hope for Young People Foundation, a Howard Maujo, ati anaganiza zopereka thandizoli ngati njira imodzi yochepetsera mavuto amene anthu akukumana nawo. Ife poyang'ana ndi ntchito zathu zimene timagwira ndi anthu amene ali mmudzi mosiyanasiyana, takhala tikuyenda ndi kuwunikirapo mmene mavuto akukhalira moyo wa tsiku ndi tsiku. Nde ife ngati abungwe, poonetsetsa kunena kuti tapeza mavuto amene tingafikireko mocheperako, taona kunena kuti titagula zinthu zimene kuwafikira anthu amene ali osowa, ovutikitsitsa, kuyang'anira ana amene mwina amakanika kupita kusukulu chifukwa akusowa sopo. Palinso akuluakulu ena amene mwina amakanika kufikira zinthu zina monga kuti akhale ndi chakudya chabwino ngati mchere, shuga, komanso kuonetsetsa kunena kuti akugonanso malo abwino. Monga mukudziwa kuti malaria kapena tikati malungo ndi nthenda imene imativuta pakati pathu. Pali azimayi ena achichepere amene ali achinyamata komano akusowa mwina upangiri umene wonena kuti apeze mwina mwayi wa maneti kuti atetezedwe ku matenda a malungo. Titaona kuti ife titapanga gawo limene lili pofikirapo zinthu ngati zimenezi, tikhoza kuthandizako kuchepetsa mavuto amene amakumana nawo tsiku. Katswiri osewera mpira mu timu ya Silver Strikers, a Mark Fodya, amene anali mlendo olemekezeka pamwambowu, walimbikitsa Amalawi kugawana kochepa kamene ali nako ndi anzawo. Timemezenso mwina anthu ena ali ndi kuthekera kuti akhoza kuthandiza anthu mwina ochepekedwa kuti athe kuwagawira zinthu, chifukwa tikatha kuona mwina ku Malawi kuno kuli anzathu ambiri amene ali ochepekedwa, koma mwina anthu ena ake tili ndi zinthu zambiri, timatha mwina kukanika kugawira anzathu. Ndi mwina uthenga waukulu umene nabweretsa unali umenewo. Ndipo mfumu Chiuzira yathokoza Hope for Young People Foundation chifukwa cha thandizolo. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mkazi wa malemu Saulos Chilima wati adakali ndi mafunso pa ngozi ya ndege ya mu June chaka chatha. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wati onse osokoneza ndondomeko yokonza ntchito za Lilongwe Water Board achotsedwe ntchito. Nkhani zina, bwalo la milandu lipereka chigamulo pa 28 mwezi uno pakuphedwa kwa Abuleya Lule. Muli ndine Yankho Sonda. Kwa ine ndi chimwemwe kwambiri.